Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Syahda Liska Fitri dengan NPM Akhir 323. Saya berasal dari program studi Administrasi Publik UPN Veteran Jawa Timur. Pada kesempatan kali ini, saya akan mempresentasikan analisis implementasi birokrasi dan governance publik dalam pengelolaan sampah berbasis masyarakat melalui program bank sampah di Kota Surabaya. Kasus ini dianalisis menggunakan pendekatan co-production, yaitu keterlibatan aktif masyarakat dalam penyelenggaraan layanan publik. Nah, di sini ada latar belakang masalah. Permasalahan sampah merupakan salah satu masalah publik yang dihadapi hampir seluruh kota di Indonesia, termasuk di Surabaya. Meningkatnya jumlah penduduk dan aktivitas masyarakat menyebabkan volume sampah terus meningkat setiap harinya. Apabila pengelolaan sampah hanya mengandalkan pemerintah, maka hasilnya tidak akan optimal. Oleh karena itu, diperlukan keterlibatan masyarakat dalam mengurangi dan mengelola sampah. Salah satu upaya yang dilakukan adalah melalui program bank sampah yang mengajak masyarakat berpartisipasi langsung dalam pengelolaan sampah. Selanjutnya ada gambaran kasus. Program bank sampah merupakan program pengelolaan sampah berbasis masyarakat yang dikembangkan oleh pemerintah Kota Surabaya. Dalam program ini, masyarakat memilah sampah dari rumah, kemudian menyetorkan ke bank sampah untuk ditimbang dan dicatat di tabungan. Aktor yang terlibat tidak hanya pemerintah, tetapi juga RT, RW, kader lingkungan, kelompok bank sampah, masyarakat, dan sektor swasta. Hal ini menunjukkan adanya kolaborasi antara aktor pemerintah dan non-pemerintah dalam hal menyelesaikan sampah. Masalah sampah. Selanjutnya ada konsep co-production. Co-production merupakan konsep yang menjelaskan bahwa masyarakat tidak hanya menjadi penerima layanan publik, tetapi juga ikut terlibat dalam proses penyelenggaraannya. Menurut Osborne dan Ostrom, masyarakat dapat berpartisipasi langsung dalam tahap perencanaan, perancangan, pelaksanaan, hingga evaluasi layanan publik. Oleh karena itu, keberhasilan suatu program tidak hanya bergantung pada pemerintah, tapi juga pada keterlibatan masyarakat sebagai mitra dalam layanan publik. Lalu slide selanjutnya ini ada analisis co-planning dan co-design. Pada tahap co-planning, masyarakat dilibatkan dalam mengidentifikasi permasalahan sampah yang terjadi di lingkungan mereka. Pemerintah melakukan sosialisasi dan diskusi dengan warga mengenai kebutuhan pengelolaan sampah. Selanjutnya, pada tahap co-design, masyarakat bersama pemerintah menyusun mekanisme pelaksanaan bank sampah seperti jadwal penimbangan, sistem pengumpulan, dan pembagian tugas pengelola. Analisis ini menunjukkan bahwa keterlibatan masyarakat sejak awal program menciptakan rasa memiliki terhadap program. Akibatnya, masyarakat lebih terdorong untuk mendukung dan menjaga keberlanjutan kegiatan bank sampah. Lalu slide selanjutnya ini ada analisis co-delivery. Nah, pada tahap co-delivery atau co-pelaksana, pemerintah berperan dalam memberikan pembinaan, pendampingan, dan fasilitas pendukung. Sementara itu, masyarakat berperan aktif dalam memilah sampah, menyetorkannya ke bank sampah, serta mengelola kegiatan operasional bank sampah. Analisis ini menunjukkan bahwa tahap ini merupakan bentuk co-production yang paling terlihat. Masyarakat bukan hanya pengguna layanan, tetapi juga pelaksana layanan. Keterlibatan tersebut membantu mengurangi volume sampah yang masuk ke tempat pembuangan akhir serta memberikan manfaat ekonomi bagi warga. Nah, selanjutnya ada co-evaluation. Pada tahap evaluasi, pemerintah dan masyarakat bersama-sama melakukan monitoring terhadap pelaksanaan program.
Evaluasi dilakukan melalui rapat rutin, pelaporan kegiatan, dan pengawasan oleh Dinas Lingkungan Hidup atau DLH. Namun demikian, partisipasi masyarakat dalam evaluasi belum sepenuhnya optimal karena tidak semua warga aktif mengikuti kegiatan evaluasi. Meskipun begitu, mekanisme evaluasi bersama ini tetap membantu dalam mengidentifikasi kendala dan memperbaiki pelaksanaan program. Selanjutnya di sini ada analisis implementasi birokrasi dan governance publik. Dari perspektif birokrasi, keberhasilan program didukung oleh adanya komitmen pemerintah daerah, regulasi yang mendukung, serta koordinasi antara Dinas Lingkungan Hidup dengan pemerintah kelurahan dan kecamatan. Sementara itu, dari perspektif governance publik, program ini menunjukkan adanya kolaborasi antara pemerintah, masyarakat, komunitas lingkungan, dan sektor swasta. Hal ini mencerminkan perubahan paradigma dari government yang berpusat pada pemerintah menjadi governance yang menekankan kerjasama berbagai aktor dalam menyelesaikan masalah publik. Lalu selanjutnya ada pendukung dan hambatan. Beberapa faktor yang mendukung keberhasilan program ini adalah dukungan pemerintah daerah, meningkatnya kesadaran masyarakat terhadap lingkungan, adanya manfaat ekonomi dari sampah, serta keterlibatan komunitas lingkungan. Namun, terdapat beberapa hambatan seperti tingkat partisipasi masyarakat yang belum merata, ketergantungan pada pengurus yang aktif, fluktuasi harga jual sampah, dan keterbatasan sarana pendukung. Berdasarkan analisis ini, keberlanjutan program sangat bergantung pada konsistensi partisipasi masyarakat dan dukungan pemerintah dalam melakukan pembinaan secara keberlanjutan. Nah, untuk terakhir kesimpulan, berdasarkan hasil analisis, program Bank Sampah Surabaya merupakan contoh implementasi co-production dalam pelayanan publik. Masyarakat terlibat dalam tahap perencanaan, pelaksanaan, hingga evaluasi program. Kolaborasi antara pemerintah dan masyarakat ini mampu meningkatkan efektivitas pengelolaan sampah sekaligus memberikan manfaat bagi lingkungan dan ekonomi. Dengan demikian, kasus ini menunjukkan bahwa penyelesaian masalah publik akan lebih efektif apabila dilakukan melalui pendekatan governance publik dan kolaboratif dan partisipasif, bukan hanya mengandalkan peran pemerintah semata. Sekian presentasi dari saya. Terima kasih atas perhatian yang diberikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.